Tam sim no peb tab tom los haus kas fes na. Haus kas fes na. Haus. Zaum no tus yawm do kas fes do tau tuaj na. Kub heev. Ib pob ib ntim xwb yuav mus qab tau. Ib pob ib ntim qab. Haus xiab. Haus kas fes no txiv xiab. Tab tom haus kas fes, qab heev. Hnub no nyob koob tuaj haus kas fes na. Cov phooj ywg sawv daws na. Es zaum no tab tom muab me ntsis tshuaj los haus kom qhov muag kaj no na. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no peb ob peb tug phooj ywg puav leej tuaj nyob no saib yawg hlob Xauv nws hiab kawm na. Ces yawg hlob Tsuas thiab Yij Ncha ob tug no, ob tug yog ob tug ib nyuag uas muaj nyiaj zog na, yuav kas fes los rau peb haus na. Yuav kas fes los rau peb haus zaum no, ib leeg haus ib ntim tab, thooj nkaus tab no tsis tau noj mov li, haus kas fes tas cuag tsis tshua zoo nyob sub. Tim yog yeej tua, yog yeej tua zoo a. Koj haus koj puas noj qab li cas, Meej, koj nyuam qhuav tuaj tsis ntev no. Ua koj, nej nyob qaum teb puas tau haus ntau li? Tab nyob qaum teb mas nws tsis tshua haus pes tsawg yom. Yog tus no nyuam qhuav tuaj qaum teb tuaj na, tus Npawg Meej no. Tus tom qab teb no, koj haus koj puas xis? Xis. Cov no yog cov haus kom yus nyob tau tsaus ntuj no na, thiaj tsis tshua tsaug zog no na. Cov no twb yog cov tsis iab las. Haus mas, haus mas kas fes dias thiab ne yom. Peb cov no kas fes dias kuv peb yeej kav thiab li os. Tus mas yeej ncaj txhob dob dob hwj txwv mas. Tam sim no cov poj laib tom tej ko twb sawv tsawg tsis tas dob dob poj laib coob lawm, tsis tas dob poj laib yeej nyiam li os. Koj tsuas yog rho chais chais kom du ntsis nwj kom thaub chob xwb mas tau lawm, tsis tas dob li. Ntshai ne, ntshai os. Yog, pab tsis tau li mas yog. Vauv koj los lig los zog haus kas fes tseem tshuav. Nab npam mas, kwv nyuag mus khaws cia ntxuav ntim os. Tsoom nqaib lub tuaj na. Tus na, hnub no peb nyob ces thaij movie li no xwb na. Tab sis, mas xav koj twb ua tau, koj twb hiab tau 12 hnub luaj na, koj coj koj tsis sua li ntag los? Koj yuav thiaj coj zaum no thiaj txias no, zaum no yus kiv los ces tuaj cua ntxiag ces txias zias mas yog. Kuv twb tau ua ntxov, ua ib tug ua ntxov na ncij cov video.